Non dhu abangke All Assam along sitame ticket kehang abangphu abangphi ke hedi record lo. Lapen Karbi Anglong along sitame dak nelitum district along abangke je pini arni anta lason la-anset ke-ong ticket kehang abangphu abangphi ave. Non dhu ke 17 jon bangkre throksi an aphai ticket kehang abang do. La jongsi langdamlo pulote kopiloma monit atum aning kethe, party angbong ta non dhu ke haivekpo pu hedi. Halaso kelangdam kachinidam ajoine si monit atum ke non dhu abangke la-anset ticket kehang abang onglo. Lapen itum abangke hu grassroot pen top level an tame completely non dhu abangke kechesik pensi dolo lapen fully prepared lo election party abangke. Pini penap anta chot la nangdengsi itum abangke dolo. Nanglo itum abangke kechesik abang alam aputhak ke. Kecheng pen tame neke kipulo je party pangtangji, party aphan si pangtemji. Lapen chu kedamtang tarik 20 anta hedi ticket abang neli hangdunde. Lapen kehangde karon tame party aphan si time chipipo, lapen dak nelitum along long thom do, along tin ta pahai-etji, lapen ha grassroot rong ajo anta lutchok ansi kam klemji pu ajoine si ne abangke election pathudunde pu kipulo. Office tame chudhu Dengaon lo Gaurav Gogoi kevang ahut je party a-president atum abangke, la abangke mandatory lo je ticket hangdun nangji. Pi apot ta hangdunde. Laso jitu avet kepa-ongji lapen ning chepathe seroi aphansi je ticket abangke non dhu hangdunde pu office tame a-date 20 tarik parjer pi tame 28 arni an dolang apot ahut jokdundetlo. Ticket nangli kata nangpipon pulo tangte nangli ta campaign ta chepathe nangkok. Party kehai nangkokji, lapen state government abangke under the leadership of Gaurav Gogoi a-phase pen abangke government form vek nangji apot, aling pen sitame je haivek nangji apotsi pathudun nangkokpo, high command atum jongsi avarsai pi pulote. Assam angkang kilo ta kardom mate si atomon ke jam abangke Congress atum penang an dolo. Tidak, itu mah pura pun tak Karbi Anglong along abang nanglitum Congress pensi chepate pensi ma mate nanglitum la 15 opposition party pen alliance pensi dak MLA chepate pensi. Opposition party mate jitu non BJP aphan kedobom asorkar aphan hedi, la-an monit aphan kechenek, la-an monit aphan kepasung, monit aphan jitu avarsai pipe pin lapen monit akesung aru kepachechak kedetji aphan mathasi nelitum abangke kadokave pen chelang rapet pensi non dhu election abangke emethang a-self interest jongjong aning kehang an che-osi isivet kengkam piorsi BJP aphan keparem nangpo pu amatsi nelitum kedamji lapen angsong pen high command atum pima decision ke laso atengsi nelitum choi. Nanglitum national political party lo, tapi Karbi Anglong along nanglitum Congress pen ajakong jet pen ke tihar jak un-e non adiu abangke jutong nanglitum alliance aphan kechekoi dun lo. Laso alam kali, rat atum pilo aning kehang. Congress atum non ingtangpiklo. Office tame itum ini chepathethe. Je anuttin sitame isi Karbi Anglong arat puno All Assam along sitame lang-etlo je rat atum kiri pilo. Rat atum aphan kejoi keji kopilo. Rat atum aphan kematha kepasung jokplotji kopilo. Je, oh, alternative avelo, lahenlo, alanglitum ta rat akesung aphan pajokji aphansi isivetlo apot lale kengkam chior do nang. Ko halaso kepapuji aphansi nelitum mathaji. Jongjong ene chepatheji pu alam abangke dak ke nelitum non dhu abangke mathathe. First objective lo je BJP must be defeated for the good of the people of Karbi Anglong and Assam as a whole. Langlo. Seat, nanglitum alliance do tangte seat ke jari ni ko. Nanti Congress ta nanglitum non mat kodak dak LA alongsi nanglitum demand alongsi mate nanglitum ning kehang. Non pini arni an ke hedi. Alliance lahai alam declare lelang apotsi, konat seat ba declare lelang apotsi, dak West Karbi Anglong alam abangke bang hadak president dolo. East anatthu abangke ha Ki koi Howraghat pen sitame bangphli abangphu kehang abang do. Lapen ladak Diphu pen sitame bangphli abangphu kehang abang do. Lapen ha, jitu netum Bokajan pen abangke bang nerkep an kehang abangphu do. Laso apotsi ladak abangke non abangke along tin sitame Congress atum ke non ma ke je 86 pensi kedo. Lapen high command atum ajat decision apak kami pi sitame netum ke pahaipo lapen BJP aphan parem dek nangpo lahan. Nangli ticket kehang dun alo kejok dun abangke kolo ke ajat ma. Bokajan athema haladak ke chudun ne highest lo all over Karbi Anglong NC Hills pen pangrum et sitame 42,000 above pensi ne hadak ke lo. Haladak si ne non sitame kejok dun la apor dam et aphi sitame time extend ahut hadi, alo tu kejok dun lo. Hamphai por talika mate kelong dun ke angreng abang atum la, ne nangthan dun, mane latum longle dun. Latum. Non ako ke bang 16 do mati di, bang 16 aspirant an tame alangtum jongjong pen, alangtum ko-an a-capacity ko-an arlo kedam pen tong abang ke lagi ne, lasi netum abang ke non amat ke laso alam abang ke netum comment pipelo, everyone is fit to be a candidate. La. Bang throksi amen abang than. Laso angbong pensi longpo madu dalam sudah kena amen abang than. Kodak abang la? La, bang throksi la, East along abang than. East along abang ke dak, haladak jitu netum, ki koi, Howraghat pen abang ke aphrang abarim MLA mate CEM Joyram Engleng dolo. Laso aphi abang ke aphrang 2021 contesting candidate Sanjeev Teron dolo. Laso aphi abang ke non het jong Delhi along kejoin dam Doctor Tokbi. Hala sitame haladak kehang dunlo. Lapen hadak kehang duntu abang ke youth adon thu pen Rustom Lekthe hang dunlo. Lapen dak Diphu abang ke jitu ladak itum a-General Secretary Administration do, Hukleshwar Bey hang dunlo. Lapen itum APHLC along a-Secretary Mohila hoi pen Purnima Ronghangpi abarim aphrang Executive Minister atum Ronghangpi hanglo. Lapen aphrang ladak, abarim DFO Puding Terang hanglo. Lapen ladak ako hala ex MLA Hemsing Tisso hanglo. Lapen haladak Bokajan abang ke, 108 Bokajan abang ke hadak ke ACS officer Bhogeshwar Shyam hanglo. Lapen hadak Ranjit Hanse lang hanglo. Lapen haladak Pratap Rongphar pu hanglo. Lapen haladak Sotro Teron, dak itum, General Secretary Administration hanglo. Lapen haladak ke Longki Timung hanglo. Lapen haladak ako neli amat tame jok unlo. Lapen haladak, Rengma, Aising Rengma hedi. Hala Joyson Aising Rengma hala ta hanglo, bang throksi. Bokajan along highest lo bang throksi. Bokajan along highest lo. Lalu pini jitu netum election aphan preparation ke. Non ite la abang ke pangdak ite lo alanglitum kami kehang alam abang ke. Kon dia ke target ite ite. Bokajan pen abang ke pen kon terong pen ambi pen ke biton. Alangtum jongsi kethom a-seat candidate tangte, Congress chok kali kaprek opposition party detlang. Bang hini pen kon seat di, di. Seat kachang di sini di. Ladak netum thang puthai ave, bang isi regional party, lapen alangtum ta ning kehang chepaklang, chepaklanglo. Lapen nelitum ta non amat ke, asitin homosti East West puno, asitin homosti along tame itum candidate ke fully tied up lo, do-et lo, ilong bak ta kave pu adim ave, lapen ilong bak ta kehingno dakji pu ave. Nelitum along issue dopik mati. Laso pusi, office tame ladak mo angsong itum kechingki chethan pen kepachetong pen hedi, nangli ning chibi na, je rat aning kehang alongsi Karbi Anglong District Congress Committee ke non abang ke kengkam tiwa ke. Kecheng pen tame hedi. Ilitum abang ke akai tame Congress Party, North East puna, India puna, state pinangji pinangne, lapen pini kepitang an tame Congress koisi keklem. Lapen Congress along ke halaso ta ningje ta, je small state kepiji non ahoi abang ke, dengdelang. Ningje ta. Lapen halatum abang ke, je netum ke hu kecheng pen tame Congress atum abang ke, je tribal atum puna, inglong aso atum aphan puna, changhon kedo ajoine si hu Indian Constitution along tame netum aphan ke je ladak Sixth Schedule pu hisap abang ke kereng dunji aphan ajakong nangpilo. Laso aphi netum Je mo arnisi ke Karbi atum ta hemprek nangji meme pu ajoine si. Halaso ahut nelitum je election kepathudun pen haihedet, nepisa raidang inutvet hai pusitame, mo arnisi ke laso akhei sitame, lapen laso longri sitame, Karbi Anglong arat sitame, autonomous state kehang avarsai kepado nang pusi 244A sitame pilo, Meghalaya tujat aphu ke 244A nelitum aphan pilo. Laso atengsi nelitum abangke hangbomlo, process hangbomlo. Ta abotai abotai sitame mane abangke council kedo khorji aphan ke raye no to ajoine ke pilo ma, mane MOU chetokpo. Ha ako more power vanpo. Ako mane abangke MoS chetokpo. MoS van chetokpo, MoS chetokpo. Mane atum abangke je lasonsi pulo je, in future, there will be no further division of Assam and we will not take recourse to educational program. La Assam aphan kethakji aphan ke pu-an kaningje atum ta do. Ta Congress atum abangke je halaso ta CASCOM aphan ta pulo. Je alangtum aphan ta talks aphan ta avarsai pilo. Ajit Timung non reng alang arjulam tu pinipo. Boita hini aphong anta Congress atum abangke autonomous state alam aphan talk aphan papangnilo. Biren Singh Engti jitu MP kedo si kepahanglo. Ta halaso ahut pilo ma mane atum abangke mo pen pulo MOU tokpo, MoS tokpo. Non last abang pilo. Belek atum ke state hanghe ke. Congress atum si hangchot ke. Pi apotlo. Abangke MoS, MOU chetok pen ada abangke aning ingsamlo ke. Pu nelitum aphan lahai kepaklemji pu nangji sung do. Non sitame Congress atum abangke je laso Article 244A ta wipe out kori nang, paprai nang, abolish kori nang puke. Congress abangke long arji ding sitame Congress abangke kaita ajap kipo, Sixth Schedule ajoine abangke Congress si kipo, ajakong pave nang puta putilo, lapen hemprek alam abangke issue ke akai dobompo enbompo lake, longle tik sitame, lapen PG pipe ta ning chibina, ekmatro Congress party ke belek apak ta klengkle dak ke. BJP tengah policy masi ave. BJP tengah policy masi ave ko dengde, ladak BJP atum Home Minister lapen Prime Minister vanglo pute angho ta chingki bahelo tengte. Chingpu ahe, chinghi thipji, ningjedun ta ahe. Lason anchot nelitum ke khula. Even Assam jitu manifesto along tame 244A alam ke 2021 ta do, non ta do. Lahelo alam thupi abangke.